ngati kuti chinthu chofunikira kwambiri chimene mulungu amachilemekeza ndicho mgwirizano ndicho pangano. Anthu ambiri timaluza direction yathu chifukwa timataya pangano. Muzindikire kuti baibulo limafotokoza kuti chimene chamangidwa pa dziko lapansi kumwambanso chamangidwa. Ndikufuna ine ndiyathokoze kwambiri a president Professor Peter Mutharika chifukwa ndi munthu amene amadziwa mawu a Mulungu kuti chimene munthu walonjeza umayenera kuti uchikwaniritse. Ndiyathokoze kwambiri kuti zambiri zimene amalonjeza nthawi ya kampeni panopo zambiri mwa izo zikuchitika, nkhani zothetsa njala, nkhani zofuna kunena kuti dziko muno mukhale chilungamo, zonsezo zikuyesetsa ndithu akuyesetsa kupanga. Mwa chinthu china chimene nthawi ya kampeni chimene adalonjeza anthu a Professor Peter Mutharika ndi chipani cha DPP ndicho kunena kuti ngati tikufuna kuti Amalawi tidziwe za imfa ya Dr. Saulos Claus Chilima ndi anthu ena aja a former first lady tivotere chipani cha DPP. Andi anthu ambiri anali ndi mafunso opanda mayankho, kuphatikiza mabishopu athu a mpingo wa Katolika dziko lino anali ndithu ndi mafunso ambiri opanda mayankho pa zimene zimabwera zotsatira zokhuzana ndi ngozi ya ndege. So anthu Amalawi ambiri akubwera ndi kuyamikira zimene mwachita Professor Arthur Peter Mutharika makamaka popereka ndithu danga ndi mpata unena kuti za ngozi imeneyi ya ndege imene inapha a vice president a dziko ikuyeneka ndithu kufufuzidwa ndikuti anthu mafunso opanda mayankho aja ayankhidwe. Tikuthokozeni kwambiri Professor Arthur Peter Mutharika, president wa chipani cha DPP komanso president wa chipani president wa dziko lino la Malawi. Tikuthokozeni kwambiri chifukwa chokuti zimene munalonjeza nthawi ya kampeni ndi zimene panopo mukupanga. So ndi chinthu chofunikira kwambiri kunena kuti Mulungu amalemekeza pangano, Mulungu amalemekeza zimene mwapangana chifukwa kuti chimene mwapangana pa dziko lapansi mwachimanga pa dziko lapansi kumwambanso kumakhala kuti Mulungu wachimanga. Tisayiwale kunena kuti a profesa analonjeza za masekondale aulere amene ana azikaphunzira, izo zikuchitika. Tisayiwale analonjeza kuti palibe amene angafe ndi njala, izo zikuchitika. Palibe dziko lino la Malawi munthu amene wafapo ndi njala. Komanso analonjeza kuti kudzakhala kafukufuku wabwino amene azapereke mayankho kwa Malawi okhuza ndi ngozi imene ya ndege. Izozo zimenenso ndithu a president aona kuti azikwaniritse patangotha ndithu miyezi yokwanira 5 ndi chaka chomwe sichinatha. Aona kuti mwa zinthu zina zofunikira kwambirizo akuyeneka kunena kuti Amalawi ndithu akwaniritsire zimene anagwirizana nawo, zimene analonjezana nawo nthawi ya kampeni. Tithokoze ukukunde timati kuchita mawu. Kuchita mawu sikusamba kupita ku charity kokha ayi, koma kuchita mawuso ndipo kukwaniritsa zimene mwalonjezana ndi anthu, zimene magwirizana ndi anthu. Izozo ndi zinthu zofunikira chifukwa mukuchita izi mopanda kukakamizidwa, koma podziwa kuti inu ndi munthu opa Mulungu a Professor Peter Mutharika mukupanga izi munali nkuthekera kumanguzembazemba osapanga china chilichonse mpaka nthawi kupita. Taonapo ma president apita mbuyomo akupanga zimenezi, kulonjeza zinthu osakwaniritsa even ngakhale chinthu chimodzi. So tithokoze kwambiri Mulungu, ndipo tikhale pemphero ndi pembedzero la Malawi wina aliyense kupempherera kunena kuti Mulungu adalitse Professor Peter Mutharika, ampase moyo wautali, komanso Mulungu ampase nzeru zochuluka ngati mene Mulungu anamupasira Solomo zokwanitsa kuyendetsa bwino dziko, zokwanira kuseva bwino anthu. Choncho komanso ngakhalenso nduna za dziko lino tipempheso Mulungu kunena kuti azipatse ndithu nzeru zochuluka mmene zikupangira mothandizana ndi a president
kuti akwanitse kutukula dziko lino. Tilipo pandunapo, tiyeni akuluakulu, maminista osiyanasiyana, tiyeni, chifukwa president amatha kukhala ndi maganizo abwino ndi malingaliro abwino, kuti malingaliro abwino ndi zochitika zabwino zitheke zimatengera ifeyo amene tikumuthandizira ngati ifeyo nduna zosiyanasiyana. Ena tilipo ndithu ndi amene timapangitsa kuyipitsa ajeni mbiri yachipani. Ndi ifeyo amene timapangitsa kunena kuti president akhale woyipa, mwina president anthu asamukonde. Ndiye izizi zimakhala zinthu zabwino. Ndikanakonda ineyo kuti inuyo ma minister mukhale anthu ndithu othandizana, otenga ndithu masomphenya amene president ali nawo, ofuna kutukula dziko lino, ofuna kunena kuti dziko muno ngakhale katangale athe asachitikenso katangale dziko lino. Chifukwa tikangobwera nkhani ya khuzana ndi katangale ndi chida chimodzi chimene chimapangitsa kunena kuti dziko likhale losauka kwambiri. Katangale ndi amene amapangitsa kuti mdziko mu anthu ake ena akhale anthu osauka kwambiri. Katangale amapangitsa kuti amene ali ndi ndalamawo azikhala omweomwewo, makhala ndi mabiliyoni angati nkhani. Ndipo katangale amapangitsa kuti osaukawo azingopitirizabe kusauka, olemera ndikumangolemerabe chifukwa cha katangale. So ineyo ndikanakonda kwambiri kuti inu nduna zosiyanasiyana amene mukuthandizana kugwira ntchito kutukula masomphenya amene president wa dziko lino ali nawo Profesa Peter Mutharika, tiye tipangeni zimenezo, tisapange chinyengo china chilichonse. Ncholinga chonena kuti ifeyo tikwanitse kutukula dziko lathu, tikwanitse kutukula masomphenya amene wawo. Ndikukhulupirira kuti izozo zitokhala zosangalatsa kwa inu, kwa Mulungu, komanso ngakhalenso kwa Malawi wina aliyense dziko linolo. Andi nkhani zina zimene zikukhala zikumamveka ma social media, zikumveka nkhani zosiyanasiyana, ndiye mulipo maminista ena amene mmakhala anthu omanyozetsa social media. Mmanyoza social media kumanena kuti zapa social media izo zopanda ntchito. Koma timafuna tikuwuzeni kuti social media masiku ano ndi chida china champhamvu kwambiri chimene chimapangitsa anthu chimapangitsa anthu kulikonda boma kapena kusalikonda. Ndiye pa social media imeneyo. Social media masiku ano akugwiritsa ntchito anthu ambiri, mamiliyoni a anthu dziko lino lapansi, kuphatikiza kuno ku Malawi. Andi panopo anthu ambiri zomapita kuti akaonere tikaonere pa TV apa, tikaonere nkhani zakuti anthu ambiri masiku analibe nazo ntchito. Anthu ambiri masiku anagwiritsa ntchito social media yomwe imene akumadziwirapo zinthu zambiri. Tiyeni akuluakulu zina zizibwera mapropaganda, zinthu zimene sizoona, tikhale anthu amachawi othamanga anthu kuwadziwitsa zoona kuti zimene akukamba apozo sizoona, koma choona chake ndichi, kutha kuwalongosolera bwinobwino Amalawi kuti Amalawi aja azimvesa. Chifukwa tikalekerera zinthu, ndikunena kuti mtsinje pamene pamayambira nyanja pamayamba ndi malo ochepa kwambiri kuti ukaone kuti nyanja uja kuku si nyanja uku inayambiratu apa, mukaona kuti panali malo ake, pamakhala malo ochepa, koma kutsogolo kuja kumapezeka kuti kwakula, tsopano ndi nyanja. Ndiye tikunena kuti kulekerera zinthu zikuchitika, maminista kukhala pa take easy kuti basi apa pamene zililimu ndimene zinayenera kukhalira, basi tingokhala pa mtambasale tidawina anthuwo atha kuyankhula amene angayankhula makutu mwakuti tiye tidzukeni tidzigwira ntchito andi tikhale tcheru kuonetsetsa kunena kuti anthu akuyankhula chani pa social media, chikuchitika ndi chani. Andi mbiri zina ndi nkhani zina zimene ena akubweretsa pa social media, kumakamba kuti nduna zina zomalowetsa magalimoto 70 pa boda opanda msonkho wina uliwonse. Komanso ndikumabwera nkumanena za nkhani yokhuzana ndi hotelo imene yagulitsidwa ndalama za nkhani, ndikumanena kuti ndalama zimenezo ndi misonkho ya pension ya anthu. Ndi ndalama za pension, ndalama za anthu. Zinthu ngati zimene zijazi zinafunika ndithu kufotokozera bwino adindo, inuyo anduna amene muli mbali ya zimenezo zamene mutha kuyankhula mbali ya zimenezo, kuti Amalawi amvetse. Choopsa kwambiri nchonena kuti panopo Amalawi anasukusula kwambiri. Choopsa kwambiri pano nchonena kuti Amalawi zambiri zikamachitika amakhala muwangu zisunga mu mtima mwawo. Zambiri
amazaonetsera nthawi imene akufuna apita akaponye voti yawo. And ifeyo tikuyankhula pano chifukwa chakunena kuti ine ndi mmodzi amene makonda chipani cha DPP ndipo ndine wa DPP, ndipo ndimakhulupirira ndizaferanso mu DPP momwemo. Koma tikuyankhula izi ncholinga chonena kuti 2030 president professor Peter Mutharika akamadza ati ndikupita kopuma, sono sankhani nthawi ya convention, sankhani munthu amene musankhe munthu amene ayimirire chipanichi. Tikufuna kuti munthu ameneyo adzawine. Ndi chifukwa chake ifeyo panopo tikuyesetsa kunena kuti maminista chonde tikudziwa kuti palibe munthu amene safuna ndalama, komano isesani ndithu kuti pamene amalawi ena kusangalala kuti chokudya akuchipeza pachakuoneka kuti akhazikika ndi zina zoterozo, pamene apresident akuyesetsa kuvomereza kuchita zinthu zimene analonjeza amalawi, tiye tikhale kuthandizana ndi masomphenya amenewo. Ndi chinthu chofunikira kwambiri kwa Malawi wina aliyense, ndi chinthu chofunikira kwambiri. Nkhani ina ndiyokhuzana ndi pempho. Wamkulu sitimankalipira, wamkulu sitimati koma timangompempha. Tikupempha kunena kuti kuli bungwe limene lilibe mapepala, limene lilibe ndi certificate, imene ndi bungwe limene la Malawi Freedom Fighters. Ndi bungwe akuluakulu ena mungathe kundivomereza pano amene muli mipando. Ndi bungwe ndithu limene lagwira ntchito pa ground komanso pa social media ndi zambiri zosiyanasiyana. Ndi bungwe ndithu limene lachitapo kanthu. So ndizomvetsa chisoni kuti mabungwe ena angoyamba miyezi yomwe mwina miyezi 4 amba miyezi 4 bungwe koma apasidwa certificate, pamene bungwe la Malawi Freedom Fighters ndakalekale andilakhala likugwira ntchito kuyenda ndi Amalawi kuthandizira kuti boma limeneli lilowe dakali pano. Koma ndikunena pano bungwe la Malawi Freedom Fighters lilibe certificate. Ndiye ndipempho tikupempha kuti tikuyesetsa, ndipo ndalama zimene zoyenera kukapangazo zili chilichonse anakuma zodabwisa, tionera kuti mpaka na panopo palibe china chilichonse chimene chikuchitika. So ndipempho wamkulu sitimankalipira koma timangomupempha. So tikupempha kunena kuti tayesesani kuti bungwe limene linalo likhale ndi chipepalacho kuti lizigwira ntchito zake momasuka, lizigwira ntchito zake mothandizana ndi boma, kutumikira Amalawi momasuka. Ndi ntchito zambiri zimene Malawi Freedom Fighters imagwira ndithu pamene nzika zikuponderezedwa, pamene nzika zikusolekera chilungamo, komanso Malawi Freedom Fighters imathandizira kuwunikira Amalawi pamene pakubwerapo bodza, pamene akuona kuti apopo sipali bwino. Malawi Freedom Fighters imathandizira kuwunikira ngati zimenezo. Pamene ena akuponderezedwa chitukuko dera lina pa zifukwa zikukwera ndi MP akupondereza anthu, Malawi Freedom Fighters imatenga zimene zijazi kumenyera ufulu Amalawi osaukawo. So ndipempho langa ndithu kuti tatiyeni ndithu kumeneko ainweka adindo kunena kuti muthandize bungwe limeneli la Malawi Freedom Fighters. Ndikukhulupirira kunena kuti mupanga zimenezo ndipo zitheka, ndi chikhulupirira kuti zitheka, ndipo mupanga zimenezozo zikhala bwinobwino. So tithokoze kwambiri kwa ina nonse amene ndinu akufuna kwabwino, kwa ina nonse amene mumamva zokamba zathu, amene ndikunena kwa inu maminista odzichepesa. Tili ndi ena tikamakamba zimenezo kamuli ena akatangale sangalephera akuluakulu padera kapena pamalo, kupezeka ina ogulugusha, kupezeka ina ofuntha, salephereka kupezeka ina ofuntha, amapezeka ndithu. Koma ndikufuna tithokoze kwa iwo atenga masomphenya apita Mutharika ofuna kutukula dziko lino. Tiyathokoze kuti zikomo kwambiri. Imenewo ndi mtima ofunikira. Tithokoze maminista amene amadziwa kunena kuti awawa nthawi ya timafuna ife kulowa mboma, timacheza nawo, timayankhulana nawo, amatipatsa ife mauphungu osiyanasiyana, ndipo mwa nzeru zawo zina tinazigwiritsa ntchito. Amayankha ndithu anthu amene amayankhidwa
mafoni ndikumacheza nawo ngakhale panopo ali m'maudindo iye tathokoze kwambiri. Ena amene simayankha ndi kuyankha komwe lo message olomoni nkuyankha komwe kumaona ngati munthu amene akukuyankhulani m'Malawiyo amene macheza naye mbuyo akupemphani ayi ndithu sinthani. Izizi zimapha chipani, izizi sizimakhala zinthu zabwino. Khalani anthu ozichepetsa. Udindo wina uliwonse umene munthu umakhalapo udindo chifukwa cha anthu. Udindo unenso umene munthu umakhalapo umakhala kuti wachita kupatsidwa ndi Mulungu, kuti Mulungu wakupasa udindo utumikire anthu. So zimakhala chomvetsa chisoni kunena kuti anthuwo ambiri amakhala kunena kuti mwina ali ndi information yofunikira yoti akuwuzeni, simunamve zolinga zake za munthuyo. So mmangoganiza kunena kuti mwina munthu amene akukuyimbirani ndeti akufuna kupempheni. Ayi si choncho. Ayi si choncho. Atakhala tu munthu akukupemphani ndeti munthu amene mwina mbulokeni basi kapena osamuyankhanso nkudzamuyankha komwe. Komano anthu ambiri amakhala kuti mwina akufuna kupatsira ma information ofunikira kwambiri. So nkhani yanga ina yotsiriza ndionenanso kunena kuti ena akumabwera ndikufuna kunena kuti akufuna kunena kuti abwere ajoine chipani cha DPP chifukwa choti lero chili mboma. Ndikufuna ndiyankhule zimenezonso. Ena akufuna ajoine chipani cha DPP lero chifukwa choti chili mboma. Chikhalire nicho nthawi imene timafuna kuti Amalawi tipulumutse dziko linolo, tabwerani inu azipani inu mugwirizane ndi kuchipanichi. Munali anthu omisa mitima yanu kufuna kuti ife Amalawi tipitirire kuvutika. Ndikamba ndinu achipani cha UTM amene anthu ambiri amafunitsitsa ndithu pakhale mgwirizano pakati pa chipani cha UTM ndiponso DPP ndi UDF. Koma nonsenu APP munakanakana kufuna kukhala pasogolo. Kunena kwanu mmanena kuti inu ndi anyamata mufuna mukhale pasogolo uyu akhale pambuyo. Ndiye lero lozitheka bwanji munthu amene mati sangakhale pasogolo pato ndi wokalamba uja. Munthu amene yoyo ndiye mulolanso pano chifukwa kuti iye wapambana amenya nkhondo okhanda Amalawi kufuna kwabwino lero ndi mtsogoleri. Ndiye mulolanso pano kukhala pambuyo. Poti munkati simungakhale pambuyo. Inuyo akabambe ndinu nyamata, inuyo atopere muluzi ndinu nyamata, simungakhale pambuyo mufuna kukhala pasogolo. Inu achosi panda mukati inuyo iye simungakhale pambuyo mufuna kukhala pasogolo. So lero mubwere iyayi. Ngati mukufuna kuthandiza chipani, ngati mukufuna kuthandiza dziko, mutakumathandiza lero kumeneko. Sizimatheka kuti inuyo sikunena kuti mulibe kuthekera kuti mutha kuthandiza dziko. Muli choncho. Mutakuthandiza. Ndiye chenjezo imene kupita ku chipani cha DPP samalani ndi anthu amene akubwera kumanena kuti akufuna kujoineni. Musamalitse kwambiri chifukwa munthu amene amafuna mkazi wako, amene ankamfusira mkazi wako nkumukana, iweyo ndikupezekaso nawe umamfusira mwamwayi wakulola. Ndokamutenge munthu amene uchoti mkazi akamfuna ndikumakhala naye nyumba. Dziwa kuti adzapanga china chilichonse cholinga choti mkazi amutenge amuyine kuti akhale wake. Ndiye anthu amene wawa amene anakana kujoinana kuti apulumutse mtundu wa Malawi lero nkumabwera kumanena kuti akufuna agwire ntchito limodzi ndi boma. Dziwani kuti ndibodza ndi masipayi awa ndi anthu oyipa awa amene nthawi zina zake mudzingodabwa kuti zinthu zikusokonekera. Iwo omwe wasenda amene azipereka mwina njira ndidanga kumachita umbava kuti ngayipise chipani cha DPP kuti ngati 2030 chisadzabwererenso mboma, chidzakhalenso mboma chifukwa cha anthu ngati amenewo. Ife tikunena kuti ife Amalawi tinakukhulupirirani. Amalawi anakhulupirira ife a DPP, sanakhulupirire ena aliwonse, anakhulupirira ife a chipani cha DPP kuti kwanitsa kuyendetsa bwino dziko lino. Anthu anakhulupirira chipani cha DPP, anakhulupirira Professor Peter Mutharika kuti ndi amene angakwanitse kusintha umoyo wawo, ndipo zikuchitikadi umoyo wa Amalawi kusintha. So Amalawi sakusowekeranso kuti munthu wina abwera achokere ku UTM kachokera ku Malawi Congress Party kaya kuti ndikumanena kuti afuna kuti tithandize dziko lino kuti liyende bwino. Ayi aumwewa ndi amene ndithu angapangitse kuti agwetse boma. So pofunika kusamalitsa kwambiri chifukwa anthu omwewa ndi amene angamakhala kazitape anthu oyipitsitsa. Mudziwe kuti paja ndale zakuno ku Malawi ndi ndale za ufiti. Zikoma kwambiri.